ma tu sei fuori di te ti ammazza ad una ad una ci ammazza ad una ad una a detto il signore ragazzi ma sei fuori ma sei fuori ma sei fuori ma che cazzo fai prendi il gomore vai a casa adesso prendi il gomore vai a casa sei fuori proprio con la faccia ma io ho preso il cuore bella sfida avevo creato l'animale ma poi io la lascio buona amiga è senza l'alica grrrr grrrr grazie! eccous天